amati ndine ndani, ena amati ndinu Eliya, enanso Yohane. Koma nanga kodi inuyo mumati ndine ndani? Tsiku lina Mbuye Yesu anafunsa funso, kodi dziko lapansi limati ndine yani? Ena amati ndinu mneneri wakalekale. Koma nanga inuyo mumati ndine yani? Nayankha Petulo, ndinu Kristu, ndinu Mesiya walonjezedwa. Unautsa Lazaro, kusonyeza ndinu mwini moyo. Unaenda pa nyanja, kulengeza kuti ndinu olenga. Inu munalitsa mphepo, kusonyeza ndinu mwini mphamvuyo. Unachulutsa mkate, kusonyeza ndinu mwini mana aja. Nzeru zako kuti udziwe ichi, koma Atate anga kumwamba ndiwo akupatsa. Komanso udzalandira maki akumwamba. Iwe Petro ndiwe udala, ndiwe tutanthwe. Vumbulutso lisakululira si nzeru zako, koma Atate ndiwo akupatsa chozizwa chotere. Ndipo nditsamanga mpingo wanga pa Thanthwe lomwe.